najvažnija pjesma, ne treba izderavati se, nek stoji ovo. Odmah je gotovo. Ne valja odmah, ovo je prava intonacija. Da. Nema pjesma gdje se moraju pjevati ispod glasa. Baš sad, zato ja kažem, jer Zaim nikad nije gore, nikad ga ja još nisam čuo da je onaj otpjevo... Osim na sjelu. Ajde da vidimo, evo ovako, ja ću pustiti, samo malo da ja napišem koja je pjesma. Ne pitaj me, stara majko, evo ovako. Ne pitaj me, stara majko, D-dur, idemo polako. Malo sam ja izabrao, Pa ćemo, nema problema. U stanu sam išao. Ideš u Anderson Dorovnu stanu u 320. Možete lagano samo, znači, 1, 2. Ne pitaj me, stara majko, što mi lice Još jednom, Branko, nije dobro. i što... Nisam dobro pio u početku. Još jednom, polako, ima vreme. Ajme, stara majko, što mi lice i što više lijepa srda, nehaj je za mene i što Ništa drugo. Nema dalje. Dobro. Govorite malo, sačekaj. Mala lagana pauzica.
fotelj, to je snimio, to je... Čekaj, Borek, To je Ante, poslije ja još jednom molim. Hoćemo li tempo? Nemoj se Suca, sekirati. pusti me. Sad ću. Snimaj, Ajde idemo. snimaj odmah. Snimamo sve, idemo kući. Znači, zadnji dio. Produženo, znači. Samo malo, Sad ga skontaj sam. samo malo. Ovo je jako. Napokon, ovaj počne, napokon. Čuj Znači, kakav je lijep. Ajde ispjesni. Pa sam pjesni. znači, Ne pita. Više gotovo. to je to. Cijelo kako među Imam ja. Joj, ovo je duša, pazi, ovo je nemoj mene. Mogu. Vidi mi frizure, čovječe, kokorijenko. Ovo su Sve Ostanemo na Ja, gigu. gledaj. Ali bez fisk Fiš je iskrijenka. 16. Pa, čak i 30 drugina, jel? Dobro, sad ono, jedu. Sanđaka, lica bijela, a što si mi tako tužna i nevesela? A što si mi tako tužna i nevesela? Ništa, samo kraj ćeš pjevati. To je jednostavno, evo ovako, od djevojko iz Ako Sanđaka, mogao Bog da otpjeva po toj G-dur, jel valja intonacija? Ajde, stani, intonacija me interesuje, ja? Ova, jel valja? Ovo je prava nešto. G-dur. Nemoj da me kriš ti gore, znaš, to je... Ja sam mislio da nije visoko. Nije, ovo je... Ne. Dobro. G u prolazi, jel? Do? Najviše. G-dur, ajmo, probaj fis. O, djevojko iz Oj, djevojko iz Sanđaka, lica bijela, a što si mi tako tužna i nevesela? Ljepše, fis. Ljepše, ali nekako... Za našu ljubav znade i stara majka. Ako još ja ću te... Za našu ljubav znade i stara majka. Pjesma Sve, je Ante. gotova. Uobičajeni, bez ovaj... Nema zime, jer je tandando. Idemo dalje. Idemo šesta. I, šta si ti konto da mi nećemo tek tako... Adu... Edu. To, ton. Tuzlanka se sa rajkama hvali. Jel mol ili dur? Dur je ovdje.
Tuzlanka se Znači, ne. Tuzlanka se sa rajkama hvali. Znači, Tuzlanka se sa rajkama hvali. Evo, ja. Da je goru okom zapalila, Drinu vodu suzom zamutila. Moldur, je, samo malo, da ja napišem vrijeme. Tuzlanka. Nisko ovo, a? Sad ćemo mi naći. Malo više će. Tuzlanka se, Sarajka, ću vid kontri, kako su nekad pisali kontre, Sarajke i Tuzlanke i Sarajka me fali. F, nemoj hvali. Nema H kod mene. Fali. Sarajka, Ma. Fali. fali. Treba hvali. To je E-mol, znači ton više. Ili pola tona. Da je goru okom zapalila, Drinu vodu suzom zamutila. Vodu ili drinu. Drinu vodu Znači isti to je. Ali potom bega zanijela. Znači idemo F-mol, Tuzlanka sa Sarajkama fali, nema problema. Čuje se, svi se čuje. Iz F-mola, znači mol, dur, 3 strofe. Tuzlanka se Sarajkama fali. Da je goru okom zapalila, sve ide. Znači, Drinu vodu suzom zamutila, ali potom bega zanijela. Znači produženje, idemo iz početka, molim vas. Bega zanijela. Nema refrena, znači to je to. Znači idemo durski forspil. Jer ide da vid nešto. Nema veze, sad je važno. Tuzlanka se sa rajkama hvali, da je goru okom zapalila.
si bona lijep san usnila. Što podijeli? Radi, znači, idemo zadnji. Tarararararararara. Idemo odatle, zadnji put. Znači, to je D mola, znači. Više. Sev. Sevdalinko. Pjesmu najmilija. Ima visine ovdje, ne treba, nije nisko. Dobro. Ovdje ima jedan ton koji moraš pjevati da se pazi. Ispjeva u hladu avlija. Pjevaću ja to vidio. Strofa kuku. U hladu avlija. U sadu avlija. Hoćemo ti snimit će? Vrlo dobro, bravo. Idem ja za tobom. I onda ja... Koliko ima strofa? Mislim 3. Neću pisat ako nisam. 3, ja mislim. A ja Besko ću ti javiti to? Ja ću napisat 3, da ne bi pravio 3 A ako svi da ćemo nazvat mi odmah. Nema samo 3 pjesme, 3 strofe, ali znaš kako? Ja mislim da ona iz 3 dijela ide ova pjesma. 6 strofa. Ne, prvi dio pjesme, 3 dijela. Čego se igra? Ispjeva u hladu avlija. Uz pendere. Kako još? Bože mokovane. I u šepke suzom oplakane. A nešto je, Ti si divna, Belgrad, ti si divna, dur. Da, i onda opet... Čujem ja. Belgrad, gore ti opet. si divna, Belgrad, ti si Isto. Opet se ponavlja gore isto. U Pedru raspjevana, Bravo. koja nikad svegnut neće, dok se sunce ne okreće. To je melodija Vi njezina ćete kompletna. morat otpjevat. To je njezina kompletna. Besko, ako ne znaš, Ne znam. Ti si divna, To je sad pravo. sve Ne mogu teksta. tvojka. Vidiš drugi put i drugčiji.
E to će, sad da zapamtim. Znaš. Moram to reći. Sam malo, izvini. Samo sekundu dok sam frišak, znači. Sevdalinko pjesmo Emilija ispjevana u Alvija. Idemo još jednom, znači, to je... Bravo Save, bravo. Sad je našao. Znaš ako ja se ne sjetim sve, teksta ja ću la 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 la. Pjesma iz E-dura, znači... Ugoran sam naš ovih dana, išao. Idemo fošpil, samo 3 strofe, Sevdalinko, evo. Thank you.